Ég eiginlega ætti að líka bjóða ykkur velkomin á ensku. I'm going to welcome you also in those that speak English, because I see there are a few English speakers. Heartily welcome to our church in Reykjavík in Ingólfsstræti. Yeah. Það eru tilkynningar. Við höfum búð hérna í kjallaranum hjá okkur sem nú í sumarleyfi. Annars opið hérna alveg fram til síðustu viku. En nú þannig umhorfs hjá okkur að það er sumarleyfi, svo við erum ekki með búðina í gangi núna. Svo langar mig til þess að bera dánarfregn fyrir söfnuðinn. I have an announcement of a person that has passed away. Svo gjörðu svo vel og rísið á fætur. Herdís Björnsdóttir dáin. Hún lést þann 15. júlí síðastliðinn og útför hennar mun fara fram 23. júlí í Njarðvíkurkirkju í Kyrþey að ósk hennar. Andlátið bar nokkuð brátt að. Hún gleymdi við alvarlegan sjúkdóm. En megi góður Guð blessa minningu Dísu og mætti Guð einnig blessa ástvinina sem syrgja hana. Blessuð sé minning systur okkar. Þakku fyrir. Þá ætlum við að syngja sálm saman og það sálmurinn nummer 64. We are singing hymn number 64. Þú hæsti Guð. Ég organistinn líka, svo ég ætla að kveikja hér á tækinu. Now
tökum upp gjafir að vanda í kirkjun okkar til að renna til safnaðarsjóðs og við förum ekki með körfuna hér eins og venjulega en það við andirið í andirinu að það er hægt að leggja inn þær gjafir og líka í posa og svo líka á netinu hægt að millifæra. Say we take up offerings. We're not collecting them here in the church, but at the foyer, in the foyer of the church, we have an opportunity there to give our offerings. Það sem við ætlum að gera núna að syngja sálminn númer 30 hér aftur. Syngja sálminn númer 30. Guðs kirkja byggð á bjargi. We are singing now hymn number 30. I'll try to start the music. Við munum þá lesa ritningaversið
sem að finna í Mattheusar guðspjalli. Það Mattheusar guðspjall 9. kafli og versin 35 til 38. Og við skulum rísa úr sætum á meðan við lesum. Þar stendur: Jesús fór nú allar borgir og þorp og kenndi í samkundum þeirra. Hann flutti fagnaðarerindið ríkið og læknaði hvers kyns sjúkdóm og veikindi. En Jesús sá mannfjöldan, kenndi hann í brjósti hann, því að menn voru hrjáðir og umkomulausir eins og sauðir engan hirði hafa. Þá sagði hann við lærisveina sína: Uppskeran mikil, en verkamenn fáir. Biðjið því Drottinn uppskerunar að senda verkamenn til uppskeru sinnar. You read until the 38? You read 35 to 38? Okay. So Jesus traveled through all the towns and villages of that area, teaching in the synagogues and announcing the good news about the kingdom. And he healed every kind of disease and illness. When he saw the crowds, he had compassion on them because they were confused and helpless, like sheep without a shepherd. He said to the disciples, "The harvest is great, but the workers are few. So pray to the Lord who is in charge of the harvest. Ask him to send more workers into his fields." Við skulum biðja saman. Himneski Faðir, við komum fram fyrir auglið þitt til þess að lofa þig og til þess að þakka þér, Drottinn, fyrir alla þá undursamlegu hluti sem þú gerir. Við þökkum þér svo innilega fyrir þennan lestur, fyrir þetta orð sem við höfum fengið til huggunar og uppörfunar og til þess að styrkja okkur í viðleitni okkar og í starfi okkar, hverju sem það, hvað sem það kann að vera. Drottinn, við lofum þig fyrir það að þú ert líntsamur og þú hefur meðaumkun með okkur. Þrátt fyrir það að við erum umkomulaus, þrátt fyrir það að við erum mörg okkar eigum í erfiðleikum, og Drottinn, þú lítur í náð til okkar allra og hjálpar og styrkir. Undursamlegu Guð ert þú, Guð, sem frelsar og sem hefur gefið þitt eigið líf til þess að frelsa mannkynið. Drottinn, blessa þú og leiddu. Við biðjum fyrir þeim sérstaklega sem þurfa á þér að halda í kringumstæðum, erfiðum kringumstæðum. Við erum að hugsa bara til hennar Dísu hér og aðstandenda hennar. Vilt þú vera með þeirri fjölskyldu? Við leggjum það fólk allt saman í þína hönd, Drottinn. Að þú komir þar að og að þú líknir og læknir og að þú huggir þá sem syrgja. Drottinn, við biðjum fyrir heimsmálunum. Það svo margt í þessum heimi sem hefur farið aflaga og öðruvísi en við hefum óskað. En Drottinn, þú þekkir alla hluti. Við getum bara ákallað þig og hrópað til þín að þú komir og líknir og hjálpir. Drottinn, umfram allt hlökkum við til að þú komir í skýjum heimins við síðasta lúður til þess að taka okkur til þín. Blessa þú og ég biði Jesú blessaða nafni. Amen.
Takk fyrir, fáðu ykkur sæti. Við erum aftur að syngja sálm. Það er sálminn númer 376. Númer 376. Þá ætla ég að bjóða Ívo að koma og predika fyrir okkur. Just before I start, Áður en ég byrja, I just wanted to, after just welcoming all the visitors that most of you we already welcomed earlier in the Sabbath school as well. við ætlum að bjóða alla velkomna sem eru hér, sérstaklega. But I wanted to introduce to all locals Gustavo Ferrelli, En mér langar til þess að kynna fyrir okkur Gustavo Ferrelli. who is our new youth leader in the conference. Hann æskulýðsleiðtogi nýi í kirkjunni hjá okkur He just arrived this week, og hann bara rétt nýkominn. so this is his second time to try to come to Iceland. Og þetta síðasta annað atrenna hjá hann að koma til Íslands. Yeah, in 2020, Gustavo and Mariana came and were in Akureyri, 2020 þá komið að voru á Akureyri, but COVID closed everything down, and
nothing really worked out. COVID hafði áhrif og það lokaði allt. Yeah, so we are very glad that you were able to come back. En við erum svo þakklátt fyrir að þú hefði mögulega að koma aftur. So, and we will wait for Mariana to come in February. Og Marianna Konans kemur í febrúar. She's finishing her studies or Hún að klára nám. residency or yeah, Hún að klára sem, that's right. sem In psychiatry, yes. So she will come and take care of all of us. Yeah. í geðlæknir. Hún kom á hérna og ætla að passa upp á okkur öll. But coming to our thought today, En koma að hugsun okkar fyrir daginn. my mother still loves to recall how, as a 6-year-old boy, I lay on the living room floor. Mamma finnst endur gaman að minnast þess að sem 6 ára þá var ég á stofugólfinu. It was in our home in Estonia, in a town called Pärnu. Það var í Estlandi þar sem við byggum í bæ sem hétt Pärnu. Yeah, and I was reading a newspaper, Ég var að lesa í dagblæði. and it was probably the newspaper. It was called Edasi. In Estonia, it means forward. Og hérna blaðið hétt Áfram. Yeah, Aufram. Yeah, that's the one. Yeah, I was studying the page. You know, in the back page, I don't know. There were these printed texts in black boxes. Og ég var að lesa þarna á eftirstu síðunni, það eru svona í kassa texti. It was written texts of sympathy to those who had lost their loved ones. Og það var svona minningagreinar eða fólk sem hafði dáið og var verið svona að hugga fólk. And I remember that there were many. Og ég tók eftir því að það var fullt af fólki þannig sem hafði látist. And it always was like the similar text there. Og það var alltaf mjög áþekkur textin í öllum þessum kössum. It was like we express our condolences on the loss of father, on the loss of brother, on the loss of mother. Og við minnumst þeirra sem hafa farist, dáið, faðir, sonur, móðir. And I pondered a long time about this. Og ég pældi töluvert í þessu. And I was trying to figure out where did they all disappear. Og ég var að hugsa, hvert hefur þau allt farið? I lost this, lost that. Þau var mist þennan og hinn. And then I asked my mom, Og svo spurði ég mömmu, and where did they all get lost to? og hvert hurfu allt þetta fólk? Hvert fór það? Yeah. So in Luke chapter 19 verse 10, Í Lúkasar Guðspjalli 9. kafla, 19. kafla og 10. versi stendur. then it is said about Jesus. Það stendur Jesú, It says that the Son of Man mannssonurinn, has stendur, come to seek and to save that which was lost. komið til þess að frelsa, leita að og frelsa þá sem eru týndir. So God sent his only son, Guð sendi engasson sinn and he became human. og hann varð maður. He walked the dusty roads of this world. Og hann gekk ríku vegi þessa heims. By the way, I like Icelandic dust. It doesn't make your shoes dirty. Og mér finnst gott með íslenskt rík að það gerir ekki It's a good dust. Yeah. skóna þín að skítu. That's why we want to export it. Yeah. Þess vegna viljum við And flytja það út. and he came and he searched for the lost. Og hann leitaði að þeim sem eru týndir. So I just lost it. People who were far from the Lord. He came for those. Það fólk sem var langt burtu frá drottni, hann kom til þess að leita þeim. I mean, many of us have been lost in that way. Það eru margir okkar sem hafa týnst á þannan hátt. And when Jesus sent out his followers, he told them the same. Og þegar Jesus sendi út fylgjendur sína, þá sagði hann það sama við He þá. said that go and seek the lost. Hann sagði fariði og leiti þeirra sem eru týndir. And how does that kind of seeking the lost happen? Og hvernig fer þetta fram, þetta að leita þínu týnda? In the Bible, we know this is a well-known story of Jesus comparing this to a shepherd who went to seek for a lost sheep. Og það falleg saga það sem Jesus ber þetta sama við fjárhyrði sem eru að leita að týnda söðn. And this is a very lovely story, and that the shepherd goes out. Stórkostlega
falleg, yndisleg saga. Það sem And there is this hirðurinn fer út að leita the sheep who is, stuck in the bushes. og það þarna sauður sem hefur fest í runnunum, It cannot move. It's wounded. kemst ekki og særður kannski And the shepherd comes and picks the sheep up, og hirðurinn kemur og tekur upp lampið eða sauðinn places it on his shoulders and carries home. og leggur það á herðar sér og ber það heim And lays it down to rest. og leggur það til hvíldar. It would be all simple, if the lost were, stuck and badly injured, like the sheep. Þetta vitum við allt vera einfalt ef það væri þannig að hinn týndi væri særður eins og sauðurinn, Just waiting for us to come bara bíða eftir í við komum og sækjum and pick them up. og tökum þau upp. And they wouldn't run away. Þau myndi ekki hverfa frá okkur eða flýja, But the trouble is that these are people. en vandamálið að þetta fólk. And by our definition, most people in this world don't want to hear about being lost and us við vitum saving að them. flestallir í þessum heimi vilja ekkit heyra það að þeir séu týndir sérstaklega. So let's read again this Matthew 9, 35, 38 to 38 that we read earlier. Lesum aftur hér Mattheus 9, 35-38. It says that Jesus was going through all the cities and all the villages, Það stendur að Jesus hafi farið öll og byggði bóluð, þorp og bæi teaching in their synagogues and proclaiming the gospel of the kingdom and healing every disease and every sickness. og hann var að kenna þeim í samkvæmdu húsunum þeirra og hann læknaði hverskins sjúkdóm And then it says that seeing the crowds, he felt compassion for them. og svo er það að hann hefði samúð og meðöngun með hópnum, fólkinu. Because they were distressed and downcast, like Af því að sheep þeir voru- without a shepherd. Þau voru eins og hrjáðir og umkomulausir eins og sauðir sem engan hirði hafa. And then he said to his disciples, Og svo segir hann við lærisveina sína, he said, look, the harvest is plentiful, segja, hér horfið þið, uppskeran margföld, but the workers are few. en það bara fáir starfsmenn. Where did Jesus see this harvest? Hvar sá Jesus þessa uppskeru? Jesus looked at the crowds and he saw the harvest. Og Jesus sá hópin fólksfjöldan og hann sá uppskeruna. And he felt compassion. Og hann hafði samúð meðöngu He með said, þeim. they are like sheep. They Þeir have eru no eins og- shepherd. Þeir eru sauðir, það vantar hirðin. And he preached and he taught and he healed. Og hann predikaði, hann talaði við þau og hann læknaði. Yeah, how is it in our country today or in our places where we all come from? Hvernig það í okkar landi eða þaðan sem við komum? Do we see harvest? Sjáum við uppskeru? And we have people here from Iceland, Við höfum From, fólk hér frá Íslandi, from US, frá Bandaríkjunum, and from Ukraine, yes. And you were from, yes, but you said you live in Qatar. Yes, that's the one. Katar. Okay. Yeah, do you see harvest in Qatar? Er Do we see uppskera þar? harvest? Ykkur uppskera að We have finna people í Katar? from Malawi. Eða Malawi? Do you have harvest there? Uppskera þar? When we look at people, do we see the harvest? Þegar við horfum á fólk, sjáum við uppskeru. Or in Brazil, Eða í Brasilíu, or in Norway, eða Noregi, yeah. Or in Estonia. Estónia, eða Íslandi. Yeah. So when we read about Jesus, we are told that he spent time with people. En þegar við lesum Jésu, þá sjáum við og heyrum að hann hef notað tíma með fólki. He spent time with people who were strangers to him. Með fólki sem voru algjörlega óskild honum og óþekkt. He sat down with Roman tax collectors and all the sinners. Hann settist með tollheimtumönnum sem unnu fyrir Rómverja og syndara. And he sat down with Pharisees, the teachers. Hann var með farisjónum og kennarunum He had compassion on the crowd. He taught them. og hann hafði meðöngun með fólki, með fjöldanum og hann kendi þeim.
He had compassion on the blind, he healed them. Og hann hafði meðöngu með þeim blindu, hann læknaði það fólk. He had compassion on the hungry crowd, he fed them. Og hann hafði meðöngu með þeim sem voru hungraðir og hann gaf þeim að borða. So he had compassion on the mother whose son had died, so he raised him. Og hann hafði meðöngu með móðurinni sem misti son sinn og hann læknaði og hann gaf henn líf aftur. So he won their trust. Svo hann vann eins konar bara tillit eða skilning þessa fólks. He even won the trust of the centurion who was executing him on the cross. Hann jafnvel vann líka traust þess sem var með honum á krossinum. And then he called all sorts of people to follow him. Og hann kallaði allskyns fólk til þess að koma til fylgdar við sig. So where are the people who are lost today? Og hvaða fólk það sem týnt í dag? And where do we find them? Hvar finnum við þetta týnda fólk? And what are their troubles? Og hver vandræði þessa fólks? Where do they need help? Og hvar það sérstaklega sem þau þurfa á hjálpa að halda? And where shall we look to find them? Og hvar eigum við að leita til þess að finna þetta fólk? Often it's not visible outside what kind of needs people have. Það kannski ekki auðljós svona utan á fólki hvaða þarfir þau hafa. There is this story of Jesus going through Samaria once with his disciples. Og það saga að Jesus hafi gengið í gegnum Samaríu með lærisveinum sínum. And they stopped there in this village near Sychar. Og þau stoppa þarna við Síkar þorpið. And Jesus sat at the well, Og Jesus var við brunnin which was outside, and disciples went to buy food. sem var utan hús og svo fóru lærisveinum til þess að finna mat. And then disciples went into this town, and they must have seen many people there. I don't know how many people lived there, but they saw the people in this village. Þeir fóru inn í þorpið lærisveinarnir og sá fullt af fólki þar. And they must have interacted with them. Og þeir hljóta að hafa verið í einhverjum samskiptum við þetta fólk. Maybe they asked for direction, Kannski hafa þeir beðið að leiðbeina þeim hvert asking, þetta fara. where can we find this? Where can we find Hver that? getum við fundið hitt og þetta sem okkur vantar? They must have interacted with the people they were buying from. Þeir hljóta líka haft samskipti við það fólk sem þeir voru að versla við. The guy who sold bread, Fólk sá sem seldi þeim brauð. the other one maybe who sold meat and milk. Annar sem seldi kjöt eða mjólk. They made deals with them, Og það var þeir komist að samkomulagi verð. but they saw nothing. En þeir sá ekki neitt. And in the meantime, Jesus was at the well. En í sama tíma þá var Jesus við þennan brunn. And this woman came to him there, Og konan kom og hitti hann við brunnin. or came to the well. Kom að brunninum. And Jesus saw something. Og Jesus sá eitthvað. And then the disciples returned with the food and offered to Jesus. Og svo komu lærisveinarnir aftur með mat og buðu Jesu. And Jesus didn't want to eat Og Jesus hann vildi ekki borða neitt. because he saw the harvest. Hann horfði á uppskeru. And moments later, Og stuttu síðar the whole village came out running to Jesus. að þá það allt þorpið kemur hlaupandi í átt að Jesu. And they wanted to see Jesus. They They wanted wanted to to hear Jesus. Þau vildu sjá hann og heyra hann. And they were the same people that the disciples had met Og þetta just var sama fólki half an hour ago. og lærisveinarnir höfðu hitt bara þarna hálftíma áður. And, it was the same woman they had asked direction from. Þetta var sama konan sem hefur beðið og þarna biðum að sína sér leið. It was the same baker they bought their bread from. Og sami bakarinn sem þið keyptu brauð frá. It was the same guy who had been beating his donkey in front of his house. Og það var sami maðurinn sem hefði verið að berja aslan sinn þannig fyrir utan húsið. And it was the same people. Þetta var sama fólkið. And they had seen these people, Og þau hefðu séð þetta fólk. but they had not seen the harvest. En þau hefðu aldrei séð neitt uppskeru. And Jesus stayed in that village for 2 days, teaching them.
Og Jesus var í þessu þorpi þeirra og kendi þeim í 2 daga. And many people believed in him. Og fullt af fólki byrjaði að trúa á hann. So how did Jesus see? Og hvernig fann Jesus, hvaða tilfinningu hafði hann? As he waited at the well, a woman came. Hann beið við brunninn og konan kom. You know, this woman who was considered sinful by most of the other people or odd. Hann var litið á hana sem syndara af öllu fólkinu í kringum hana. Yes, he had 5 husbands. Hún hafði átt 5 menn. And then he was currently living with the 6th. Og svo var hún bjóin með 7. manninum. So woman was very surprised that Jesus talked to her. Og hún var mjög hissa á því að Jesus yfir höfuð myndi tala við hana. He says, you, a Jew, talking to me, a Samaritan? Að þú, gyðingur, ert að tala við mig sem samverska konu. And when we read this story in the Gospel of John chapter 4, Þegar við lesum þessa sögu hérna í Jóhannesar Guðspjalli 4. kapla, we see that it was not Jesus who, started the kind of spiritual topics, it was the woman. við sjáum það ekki Jesus sem byrjaði þessi andlegu efni sem þeir fjölluðum. Það var konan sem byrjaði á því. She started asking questions. Hún byrjaði að styrja sig. And because she realized that Jesus cared for her personally. Af því að hún gerði sig grein fyrir því að Jesus fann til með henni. He was not there just to tell her the truth. Hann var ekki bara til þess að segja henni sannleikann. And only when she also sensed that Jesus was someone to talk to. Og hún kom til þess að skilja það að Jesus kom þar til þess að hlusta á hana. So Jesus had won her trust. Og Jesus hafði unnið traust þessara konu. To begin with, we don't need to preach to anyone. Til að byrja með, þá þurfum við ekki að predika yfir fólki. We need to get to know people. Heldur þurfum við bara að kynnast fólki, tala við þau og kynnast þau. I love a story from Dick Turkson. Mér finnst frábær saga frá Dick Turkson. He's a famous storyteller. Hann í duglegur að segja sögur. And some of you probably know many of his stories. Og sum ykkur þekka kannski marga sögur hans, And sagna hans. I've read many of his stories and You've heard him listened- telling them. Ég lesið marga sögur eftir hann og sagt þær áfram. But this is my favorite from him. Þetta uppáhaldsagan mín. So Dick tells a story when he worked in a hospital, or in hospital network actually, Og hospital network. like Adventist Hospitals Network. He was responsible for this, Og já, fyrir, patient care já, and the mission of the hospital. hann var að vinna í sjúkrahúsi og var svona að tengjast mörgum í að hjálpa fólki, vinna með fólki í sjúkrahúsinu. And then he says that one day he visited an Adventist hospital in Florida. Og svo kemur hann að sjúkrahúsinu í Florida, aðvent sjúkrahúsinu þar. With 350 beds. Það eru 350 rúm. And so he went and saw this director of the hospital, Sandra. Hann fór þangað og talaði við leiðtoga eða stjórnanda Söndru sem vann þar. And Sandra left her for a while in her office. Og Sandra fór aðeins út úr And said, skrifstofunni just read these letters from the patients. og hún sagði, lestu þessi bréf frá sjúklingunum. And then Dick pulled out the ones from the last 3 months Og and started reading. Dick tók út bréf frá síðustu 3 mánuðum og byrjaði að lesa And then he read one. og las eitt. It says, I want to thank you for the special experience of meeting Jesus Christ in my hospital room. Og þá sagði hún sjúklingurinn, ég þakka þér fyrir það tækifæri að kynnast Jesú í sjúkrahúsherberginu. When my nurse prayed with me. Þegar hjúkrunarfræðingarnir báðu með mér. I said, Chicky is the best employee you have. Chicky besti starfsmaður sem þú ert með.
And he's thinking like, isn't the nurse job just simply to take care of the room and other stuff? Svo þið segja, heyrðu, ekki hlutverk hjúkrunarfræðingsins bara að sjá sjúklinginn? And the next letter, Og svo stóð næsta bréf. I didn't expect this from a hospital, but when the nurse came into my room, she prayed for me before leaving. Ég hefði ekki búist við þessu á sjúkrahúsi að hjúkrunarfræðingurinn bað með mér áður en hún fór frá mér. I says, that was the best thing that happened to me while I was here because of cancer. Að þetta var það besta sem gerðist í lífi mínu því að ég var með krabbamein. So Dick said when he sorted the letters, some of them were about broken lamps and stuff like this. Og þegar hann fór að laga til í bréfabókana þá sá hann að sumt var einhver ljós sem virkuðu ekki. But there were 76 thank you notes about Chiki. En það voru 76 bréf til þess að þakka þessari konu, Chiki. Yeah, so by that time he says that Sandra had returned. Eftir að hann hafði farið í gegnum þetta allt saman, Dirk, þá kom Sandra tilbaka. And then he says to the director, I'm sure that this Chiki is going around with the papers and asking people to write nice things about her. Hún sagði, ég alveg viss að þessi Chiki, hún bara gengur til þess að láta fólk segja eitthvað jákvætt hana. But Sandra said, I want you to go and meet Chiki. En þá sagði Sandra, Dirk, farðu og talaðu og hittu Chiki. So they went to the 4th floor. Og svo þeir fóru á 4. hæð. Room number 429. Og herbyggi 429. And there was a small woman from Puerto Rico. Og þar var lágvaxin kona frá Puerto Rico. South America. Suður-Ameríku. Chiquita. Chiquita. Yeah, means tiny, as far as I understand. Þýðir bara pínulítil. She was preparing the room. Hún var að undirbúa herbyggið. And, this Dick cheerfully greeted her. So Dirk hann heilsaði henni. And mentioned to her that he had lived in Puerto Rico too. Og nefndi að hann hafði sjálfur búið í Puerto Rico. And then he told her, I know how you do it. Og hann sagði, ég veit hvernig þú gerir þetta. You carry those feedback letters in your pocket. Þú ert með þessi bréf í vasanum þínum. And when someone is ready to leave the hospital, you just ask them to fill one out for you. Og að þá ertu með blað og þegar fólk að fara á sjúkrahúsinu, þá færðu þau til þess að fylla inn svona bréf. And Chiki said, no. Þú sagði, nei, sagði Chiki. Every person who comes here into this hospital is in pain. Hver og einasti sem kemur inn þetta sjúkrahús í pínu. And they are angry because that was not something that they planned. Og þau eru reið því að það var ekki eitthvað sem þau á plana. They feel guilty that they did not stop smoking 10 years ago. Og þau finnst þeir eru sekur því að þau hafi ekki hægt að reykja bara fyrir 10 árum síðan. And there are people who are grieving because their mother or their grandmother is about to die. Og þau eru sorgmætt og syrgja því að móðir eða amma að deyja. So painful, angry, confused emotions. Og sársaukafull og syrgjandi og reið. So Dick asked, but what do you do then? Og þá segir Dirk, hvað gerir þá? And Chiki said, my job is to clean. Hann segir, og hún segir, hlutverk mitt að gera hreint á herbygginu. But my real work En mitt aðalstarf is to bring the grace of Jesus Christ into their lives. Að koma náð drottins Jesú inn í lífið þeirra. So Chiki is the hand of God every day where she works. Og svo að Chiki eins og hand drottins hvar sem hún So when she finished in room 429, Svo því þegar hún hættir að búin í herbyggi 429, so they headed to the next room. þá fer hún í næsta herbyggi And then she paused. og þá tekur hún smá hlé. And Dick asked, but why are you stopping? Af hverju hættir hún, segir And then before entering the room, áður en hún kemur inn í herbyggi. he says, would you go in to talk to someone before you haven't talked to God? Hann segir, mundir þú vilja fara inn og tala við einhvern áður en þú fyrst tala við Guð? And then she prayed. Og svo bað hún, She said, great God of eternity, Guð eilíðarinnar,
if there is someone in this room, ef það einhver hér í þessu herbyggi, let me treat them as if they were Jesus Christ. mætti ég þá bregðast þeim eins og Jesús Kristur. And if there is no one yet, En ef það engin enn, let me prepare this room as if Jesus Christ himself was the next one to enter. og mætti ég þá undirbúa þetta herbyggi eins og Jesús Kristur væri sá næsti til þess að koma inn. Could it be that she's not alone in that room? Gæti verið að hún væri ekki ein í þessu herbyggi. The hospital had a rule. Sjúkrahúsið var með reglu You don't enter the room without greeting and telling your name. að þú kemur ekki inn í herbyggi án þess að heilsa og segja til nafns. So she opens the door Svo hún opnaði and, calls out, "Good morning, this is Chicky, your nurse." og kallar góðan daginn, þetta er Chicky, So it's like, hjúkrunarfræðingurinn. Chicky goes in, drives the night out of the room, and the day comes in. Og það eins og að Chicky kom inn og það eins og dagurinn kom inn og nóttin hverfi. So he says, that is our work. En það hlutverk okkar. Wherever we enter, Hvaðina sem það það sem við komum inn, the night has to go out þá þarf nóttin að hverfa að fara á burt and the day come in. og dagurinn að birtast. And Chicky walked in saying, "Hello, I'm Chicky." Og Chicky kom inn og sagði, "Halló, ég er Chicky." And it was an empty room. Og það var tómt herbyggi. Now watch, she said. Og svo sagði hún, "Sjáðu nú." And she cleaned everything. Og hún gerði algjörlega hreint She went under the bed physically. og hún skreið undir rúmin. So Tika asked, "What are you doing there?" Og hvað ertu að gera þarna, segir? Says, I'm destroying the Diabolitos." Ég að losa mig við Diabolitus. The what? Sem hvað? I don't know where they come from, she said. Ég veit ekki hvaðan þeir koma. But every night something happens in these rooms. En það í hverju kvöldi þá gerist eitthvað. And Hverju nótt gerist eitthvað. under the beds they are like little dust devils. Og undir rúminu þá eins og þessi svona smá This is- hnoðrar. So I call them Diablitos. Ég kalla það Diabolitos. So, yeah, and my job is to destroy every Diablitos Og hlutverk mitt að losa mig við alla þessar Diabolitos. so that the room is clean for Christ. Þannig að sjúkrarúmið herbergið sé hreint fyrir Krist. So she made the bed and cleaned the television. Og hún hreinsaði sjónvarpið og rúmið. Yes. And then she said that, there is something strange with those televisions. Og hún sagði, það svolítið skrítið með þessi sjónvarp. And when there is a TV in the room, Þegar það sjónvarp í herberginu, all the dust goes on these TVs. þá kemur alltaf rykið og fer beint í sjónvarpið. So she wiped it all off from the TV. Svo hún þurrkaði sjónvarpið And Dick asked, "Why are you doing that? og sagði, af hverju ertu þessu? If Jesus, he's in the room, he's not going to watch TV." Og ég segi, ef að Jesús í herberginu, þá mun hann ekkert vera að horfa sjónvarp. Dick said, "Oh, yes, he will." Og ég segi, jú, hann mun gera það. He said, "Why?" Hvers vegna? He said, "Because the hospital is the most boring place in the world. Af því að sjúkrahús leiðilegasti staður í heimi. And even Jesus would watch TV here." Og jafnvel Jesús myndi horfa sjónvarpi hér. So she cleaned the TV Svo hún þurrkaði af sjónvarpinu and finished the whole room. og kláraði allt herbyggið. So Dick asked, "Are you done now?" Sorry. Dick asked, "Are you done now? Ertu þá búinn, spurðu þau. Everything ready? Terminé? Allt búið? What's the last thing you do?" Hvað það síðasta sem þú gerir? Chicky said, "The last thing I do." Chicky sagði, það síðasta sem ég geri. And she walked over to the bed, Og hún gekk að rúminu touched it with her gloved hand, og hreyfði við því með bettlingnum and she prayed. og hún bað. She said, "Dear God, Og kæri Guð, please take care of the patient who will be in this bed next. vilt þú vera með þeim sem hún hvíla hér næsta skipti? He said, "Let them experience your nearness. Mættu þau upplifa nálægð þína. And if you, Jesus, are lying next to them in this bed, Og ef þú, Jesús, ert með þeim í rúminu, then please fill their life with hope." viltu þá uppfylla líf þeirra með von. And then she walked out. Og svo gekk hún út. And Dick asked, "How long have you worked here?" Og Dirk segir, hver lengi hefur unni hérna? And she said, 12 years. 12 ár, segir hún.
And Chiki said, but for 12 years, have you prayed before entering every room and at every bedside before leaving the room? Og hann segir, það þannig að þú hefur beðið hvert skipti sem þú ferð inn í herbyggi og líka við rúmið áður ferð? I said, exactly. Það nákvæmlega þannig. And he said, but if there is a patient in the bed, do you ask them for permission to pray? En skildi það nú vera sjúklingur í rúminu? Said, no Myndur problem. þá biðja leyfi til þess að biðja? I said, no problem. I ask them always before I do that. Ekki málið, ég spyr þau alltaf fyrst, bið þau það. And, by the way, Chiki, when he goes around in these rooms in the hospital, she always hums. Og það eins og hún svona syngi hver skipti sem hún gengur í sjúkrahúsinu. And people love it when someone goes around and hums in their hospital room. Fólk elskar það þegar ykkur svona syngur, raular, And lög. Dick said, but the last thing you ask the permission, and how do you do that? Og ég segi, hver skipti sem þú biður leyfi, hvernig fer það því? He says, I place my hand on the edge of the bed, not on the patient, because... Ég legg hönd mína hér á rúmið, ekki á sjúklingi sjálfan. And I touch the edge of the bed and ask, may I pray before I go? Og spyr, má ég biðja áður en ég fer? And he says, Dick asks, but what if they don't believe in God? Og þá segir, hvað ef við trúan ekki á Guð? She said, it doesn't matter, I believe in God. Það skiptir ekki máli, ég trú á Guð. And Dick, in 12 years, how many times has someone told you no? Og í þessi 12 ár, hvað margir sem hafa sagt nei við þig? I said, ni una vez que acuerdo. Is that proper Spanish or not? It's supposed to mean that not once that I can remember. Ekki einu sinni að ég muni það. So you mean to say that in 12 years, no one has told you no? Þetta segja mér að Refused your prayer. 12 ár það enginn sem hefur neitað því að þú biðji fyrir þeim. It says that it's not a problem. Það ekki vandamál. They always say yes. Þau segja alltaf já. Maybe just so I will leave, but they will all say yes. Kannski bara til þess að losna við mig, en þau segja alltaf já. So I pray in Spanish. Svo ég bið á spönsku. So they don't understand what I'm saying anyway. Svo þau skilja ekkert hvað ég að segja hvort He said, but God, He understands. En Guð skilur það. And this is Chiki. Og þetta Chiki. And Dick says that one of the most remarkable workers in the Seventh-day Adventist Hospital in Orlando, Florida. Og þetta sérstakasti starfsmaður sjúkrahússins Orlando í Florida. And she's Catholic. En hún kaþólsk. And she begins every day with this prayer. Hún biður og byrjar á hverjum degi með þessari bæn. She says, be my Lord and guide me. Vertu drottinn minn og leiddu mig. So that I may do everything you want me to do. Þannig að ég muni gera hvað sem ég þarf að framkvæma. And there is a harvest in every hospital room. Og það uppskera í hverjum einasta sjúkrarúmi. So maybe this our prayer. Kannski þetta bæn okkar. Amen. Amen. Hjartans þakkir fyrir góða predikun. Og þá ætlum við að syngja sálm. Hann númer 387. Ég veit að lifir lausnarinn 387.
hjartans takkir til ykkar allra fyrir að koma og vera með okkur hér. Það er yndislegt og allir sem hafa hér tekið þátt umfram allt, frábær predikun og Guð blessi ykkur í áframhaldi. En nú ætlar hann Ívo að koma og fara með blessunarorðin fyrir okkur. Dear Lord, we want to thank you that you have come so close to us, Takk að Drottinn fyrir að koma svo nálægur okkur, vera svo nálægur okkur, that you became a human being, að þú komst til að verða mannvera, to come and to see everyone, til að koma og sjá hvern og einn einasta and to understand and to care. og til að skilja og til að hafa umhyggju. And so we know, Lord, that you see us, Drottinn, við vitum það og sjáum að þú sérð okkur líka and you hear us, og þú heyrir okkur and you also talk to us. og þú talar við okkur. And please, Lord, open our eyes Og Drottinn, opna augu okkar to see the people around us. til að sjá það fólk sem með okkur, hjá okkur. In our world, men and women, boys and girls, Í okkar heimi, fólk í okkar heimi. so that we may also see them Þannig að við mættum líka koma auga á þetta fólk and be your hands and feet for og them. verða hendur þínar og fætur og augu. And we ask, bless us, Og við biðjum þig, Drottinn, að blessa okkur. and we say the word of blessing. Og við skulum förum með orð blessunarinnar. Drottin blessi þig og varðveiti þig. Drottin láti sína ásjón og líf yfir þig og sé þér náðugur. Drottin upplifti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Amen. Hjartans takkir og ég ætla að bjóða ykkur að koma hér inn í safnaðarheimilið á eftir og að njóta þess að borða og tala saman. I want to invite all of you to come and be with us in the side hall here. We're going to talk together and eat together. May God bless us all in our whatever we enjoy. Thank you.